Bueno, pues una lectura muy parecida a la que viene siendo la tónica habitual de esta liga. Son partidos muy duros, da igual el rival que tengas enfrente, da igual el lugar que ocupen en la clasificación. Concretamente el Sant Julià es un equipo duro, que va a estar arriba peleando por los mismos objetivos que nosotros, y nos ha complicado mucho la cosa. Bueno, la verdad es que sí, que salimos contentos por llevarnos los 3 puntos, porque ha sido un partido un poco atípico, ¿sabes? Que entre que ellos no querían jugar mucho y que nosotros tampoco estábamos muy finos con el balón y todo, pues bueno, lo más importante es que nos hemos llevado los 3 puntos y ja està. Sí, eren 3 punts importants perquè és un dels que es preveu que estaran a dalt jugant el playoff, i com a rival directe era important sumar de 3 en 3. Hemos empezado el partido como un coche diésel en pleno invierno que le cuesta arrancar y apenas es incapaz de subir la cuesta al garaje, y poco a poco hemos ido subiendo revoluciones y el equipo se ha ido encontrando. A pesar de todo, ha sido un partido que se ha decantado, como muchos otros en los que impera la igualdad, se ha decantado por una jugada de estrategia, ¿no? I el gol? Bueno, una falta que n'he tingut una semblant a la primera part, el golpeig no m'ha sortit bé, però bueno, tenia aquest feeling avui de la falta directa i l'he vist molt clara, i mira, afortunadament pues, ha sortit bé i ha suposat algo de la victòria. Bueno, la verdad que contento porque ya creo que es mi tercera temporada y bueno, pues no sé, soy de los más veteranos y el míster y los compañeros han decidido que yo sea el capitán, y la verdad que es un orgullo por llevar la selección aquí en el Inter. Contento por los 3 puntos, contento por la entrega de los chavales, como no, nos hemos entregado, más allá de que me hubiera gustado tener pues un mayor protagonismo, sobre todo en la primera parte. Pero bueno, estamos en la línea que venimos manteniendo desde hace varias jornadas ya, y vamos a tratar de prolongarla lo máximo posible.